สิ้นเดือนแล้ว เดือนกุมภา the เนี่ย end of เป็ the นวั month, นที่ February, มนุษย์เงินเดือนชอบนะ is the month that salary people love it, นายจ้างไม่ค่อยชอบ but employers do not like it too much. February. ผ่านไปเร็วนะ It passes really fast. It's already 1/6 of a year. เขาตั้งอกตั้งใจภาวนานะ So เวลาผ่านไปรวดเร็วมากเลย be determined with your ในช่วงเว practice. ลา Time ที่เราจะภาว flies. นาได้ดี And the time มัน that ไม่ you ใช่ can ทำ practice ได้ทั้ง well, ชีวิต it's not your whole lifetime. และทำได้ตั้งแต่7 ขวบ You can ตั้งแต่ start นั้นทำได้ from ทำยาก around 7 years old. If it's younger than that, แล้วพอ it's อายุเยอะ really ขึ้น hard. สมองเริ่ม And เสื่อ as ม you age, your brain gets แข้งขาไม่แข็งแร weaker, ง arms and legs นั่ง are สมาธิ not แป๊บเดียว strong. เริ่มหลับ If you do the เดิ sitting นจงกรม meditation เดิน for ไม่ a ไหว short while, you fall asleep, and ช่ you วง cannot เว do the ลา walking ที่แข็งแรงจ meditation ริง for ๆ so มีน้อย long. So the time that you actually ในโลก truly นี้ strong เป็นโล enough ก for the ที่ practice การแพ is ทย์ดี not very คนแก่ long. เยอะ And nowadays, the medical เป็นโรคที่เกิด advancement ก็ is ยาก so ตาย good. ก็ยาก There's so many people คนก็ลดลง that นะ are คน elderly. ไทย It's น้อยลงทุกปี there are ทุกปี fewer ตอนนี้ people born. The size แล้ of วคนแก่ population เพิ่ of มขึ้ Thai นทุกปี people gets smaller, จะเป็นโรค and เบาห it's วา an นเหมือน aging ประเทศ population. ญี่ปุ่นอะไรพวกเนี้ย And Thailand คน has แก่ a เยอะ similar ไม่มีคนดู problem แล as Japan, and it's an aging population. There were few workers. ทางยุโรปก็เป็น In Europe, พวก they มีรัฐ suffer สวั the สดิ same การนะ problem, ทำงานเสียภาษี especially เยอะ those with the state ๆ เกษีย services. ณแล้วก็รัฐบาลก็ And จ่า they ยเงิน pay a ให้ lot of taxes, อยู่ and ได้ after retirement, the government หลายป pays ระเทศ for ก็ their เพิ่ม living. เพิ่มอายุเกษียณ แก่แล้วก็ยังต้อง After ทำงาน some ต่อ time, many ทำไมไม่มี people คนทำ are งาน delaying their retirement age because the และสังค workforce มมัน has เปลี่ยน shrunk. เร็วนะ เป็น So the societies ยุค change ควา really ม fast. คิดที่จะดำรงชีวิตแบบเดิมๆเนี่ยอยู่ The ยาก life, the thinking about ประ sustaining เท your ศ life ใ in หญ่ the ๆ ก็ old ways ใกล้ is จะล้มละ really ลาย hard. A lot of มี large, หนี้ powerful มหาศา countries ล are going bankrupt, full of debt. มีวิธีเอาตัวรอดก็ก่อสงครามอะไรงี้ So the way พ to วกเราตัว survive เล็ก is ตัว just น้อย to start wars. So countries like อยู่ ours, ลำบาก which are small, are really hard. It's really hard to และกิ survive. จการที่ปู่ย่าตายายเราเคยทำนะ Businesses that พอ our ถึงวันนี้ก็มันหมดยุค grandparents ท used ำ to ไม่ได้ start, nowadays พวก is เราหลาย no ประเท longer ศเล่า relevant. ให้หลวงพ่อฟัง Many เคย families มีโรงงาน they มีอะไร used to ผลิ have ตเยอะ factories, ผลิต so ไม่มี it's ใคร no ซื้อ longer relevant. Once they make any productions, no one buys it. งั้นเราเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงรอบ So ด้าน we face รวด changes เร็ว in แล้วก็รุน so แรง many ways around us, fast and severe. ในหลวงพระองค์ก่อนนะ ท่านมองการไกลนะ Late King Rama ท่านมอง IX, คำว่าพอ he เพียง had a นะ very good ท่าน vision. รู้จักพอเพียง หาอยู่ Talk หากิ about น being อยู่ได้ self-sufficient, knowing yourself อยู่ how to ไม่ make ได้ a อยู่ living ไม่ for ฟู่ฟ้า yourself, and then you can survive. มีโอกาสรวยก็ร Nothing วยไม่มีโอกาสนะก็ยังมี หาง flashy. พิง You still have a ทำ chance มาหากินไป to grow rich, มี but if ที่ you ดินแค่ don't, 10 ไร่ then you เลี้ still ยงครอ have บครัวได้แล้ว a plot of land, about 2 acres. You can survive by making a living, sustaining your family. ในท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง In the middle of these นอก changes, จากเราจะต้องคิดต่อสู้กับชีวิต not แล้ว only we have to fight with เราต้อ life, งรักษาจิตใจของเราให้ดี you have to ให้ take จิ good ตใจที่ care วิ of ตกกั your งวล mind, กลุ้ม the mind that is constantly worrying, ฟุ้งซ่าน จิต distracted. ใจแบบนี้ไม่พร้อมที่จะ These ต่อสู้กับ minds ชีวิต are not going to be good to fight ธรร with มะ the จะตอบโจทย์ problems เรา in ข้อ life. นี้ Dhamma would help you with these คนไท fronts. ยเรายังมีบุญนะ Thai people ในด้านจิตใจ actually เรายังมี are pretty พระพุท lucky. ธศาสนา We still have Buddhism. ด้านการดำรง
for life and for the ปรัชญาเศรษฐกิจ physical พอเพียง living. There's this philosophy พอเพียง of จริงๆก็มาจาก being คำว่าสันโดษนะ self-sufficient. Sufficient simply means content. งั้นอาศัยธรรมะเราก็จะอยู่ได้ So relying on these Dhamma dimensions, philosophies, you will ใน be ด้าน able to จิตใจ survive. ต้องฝึกให้ดี For your mind, you have to take ซึ่ง good วันนี้ care ค of น it. เป็นโรคทางจิตเนี่ยมาก Nowadays, มายมหา there ศา are ล so many mental illnesses จิตแพทย์ that บางคนก็เป็นโร spreading คจิต all นะ over. Even the medical เคยมา doctors ศึก suffer, ษาที่ได้มาบวชมาอะไร psychiatrists, เป็นจิ they ตแพทย์ suffer from these ก็มีอา illnesses การทาง themselves. จิตเหมือนกัน They themselves suffer from these ที่เรา mental illnesses. พยายามฝึกจิตฝึกใจของเราให้ So ดี you have to train yourself, train your ถ้าเป็น mind. โรคซึมเศร้าโรคจิต โร So ค if เค you รียด have depression, if you have the anxiety ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า or ย the อมรับ stress, ความเปลี่ยนแปล because งไม่ you ได้ cannot ยอมรับความ accept จริ the งไม่ได้ changes, you cannot accept the truth. ศาสนาพุทธสอนให้เรา Buddhism เรีย has นรู้ค taught วาม us จริง to understand the เรายอ truth, มรับความจริงของชีวิตได้ accept the เราก็ reality อยู่ of ได้ life, and then you can survive. พระพุทธเจ้าสร้างสังคมพระมาให้เป็นตัวอ Buddha ย่างนะ had taught the แต่ society of ท่าน monks ไม่ได้ให้พระเราอ to ด show อย you as an แต่ example. ท่านให้พระเนี่ยแส It's ดง not ถึ about ง having basic them minimum need starving, ให้เราดู but it's for the monks to show the ไม่มี minimum จริง needs, ๆ the minimum กิน requirements. ข้าววันละมื้อก็ไม่ตายนะ You actually, when you don't สู้ have ข่าว much, นะพระมีอยู่ you ชุดเดียว can live your life, you can sustain your เที่ยว life ร with อบ just โลก one meal per day, ไปได้ one ทุกอย่าง robe. You can go everywhere, all over อ the ยู่ world, สิ้นเปลือง any เงิน event. ทรง For ผมพระก็ you, มีอยู่ทรง you เดียว have to, ไม่ต้อง and คิดเย there อะ is only one hairstyle. ที่ There อ is ยู่ not ก็ much อ to ยู่ think ตามมี about. ตามได้ อาหารก็มี Living ตามได้ spaces, food, และท่าน everything, สอน whatever that you can get. ให้พระนะ So อยู่ that's ใน how ระดับ the Buddha ที่ว่าอยู่ taught ด้วย us basic minimum need to จริง live with the basic subsistence. ๆ แล้วอยู่ได้ไหมอยู่ได้ And can they survive? ถ้าใจ Yes, monks do survive มีความสุข if the mind is happy, นี่บางคน if the mind is แต่ท่าน content. มาบวชนะ ใจไม่ But มีความสุข some, อด even อยากไปทุก after เรื่อง getting รู้สึกไหม ordained, they feel อด starved อดอยาก in นะ many อด fronts. ที่อยาก They feel ไม่ได้อดจริ that ง they're อด they're สิ่งทุก being อย่าง deprived from what they desire. It's not the นี่ถ้า true เราเป็นโยม salvation. เราไม่ได้ถึง So ขนาด as a lay person, you ที่เรา don't อย่างพระหรอกนะ you don't have to be แต่รู้จัก acting วาง or บ้าง living in a similar ชี way วิตมันจะได้ as the ไม่เป็น monk, หนี้ but you have to feel content. So then you เราเป็น don't ห have นี้ to get เราไป into กู้ debt. เงิน When you มา have ใช้หนี้ debt, when you borrow other people's money, you have to pay ห them นักเข้า back. หนักเข้ากู้เงินมาจ่ายดอกเบี้ย And เนี่ยไปถึงข after นาด a นั้น while, จริ if ง you แน่นอ keep น at ล้ม it, ละลาย you're going to have to start taking loans to pay for the interest. และพยา You ยาม go into bankruptcy. ดำรงชีวิตที่เรีย So บง่าย try to live a life มี that ชี is วิตอย่างเรียบ simple. ง่าย Be simple. อะไร Have มากระทบ simplistic เราเรา life. ก็พออยู่ได้ Whatever that comes to contact, you เสื้ can อผ้าไม่ survive. เปลี่ยนทุกวัน You don't have ตัด to ไม่ change your ทุกอาทิต clothes ย์เลย every day. You don't have to get a new outfit every week. กินอาหารก็ไม่ต้องกินของแพง กินอา Whatever หาร you ไม่ eat, ต้อง you กิน don't ข have อง to eat anything ชนิด expensive. นั้นชนิดนี้ Eat something, ฝึกตัวเอง eat ให้อยู่ง่ายกินง่าย something basic. Train yourself to be simple when you แล้วก็ค่าใช้จ่าย live, ก็จะลดลงนะ and then it will reduce your expenses. ในด้านจิตใจ For มาเรี the ยนรู้ความ mind, จริงของชีวิต learn the เรา understanding, เข้าใจความจริง have the จริงของ understanding ชีวิ of ตเนี่ยชีวิตเราไม่ได้ life. ต้องการอะไร Once มาก you มาย understand the truth of life, ให้ you ไป see ค้า that it ต้ doesn't องการแค่ปัจจัย require much ให้ because เป็น the โยม full อาจจะเยอะกว่านี้ห subsistence น่อย areas. When you are a lay person, you need a little more. เรียนรู้ความจริงของชีวิต คือ Understand การ the เรียนรู้ truth ความจริงของร่างกาย about ของจิต life. ใจ So it's all about understanding the truth, the ถ้าเข้า reality ใจค of วามจ the ริงแล้ว body and mind. มันจะไม่ Once ทุก you ข์ หรือทุกข์ understand ก็ทุก this, ข์น้ you อย will not suffer, or even ๆ if ความ you จริง suffer, it ของ won't be ร่างกาย much. เราต้องแก่ต้อง The เจ็บต้อง truth ตาย about
the body is that we all age, we ในโลก all มันปั get ญหา sick, มาก and มา we ย all die. The ไม่มี problems ปัญ in หา this อะไร world, ร้ายแรงที่สุดสำหรับเรา isn't there any เท่ากับตาย problems that are more severe than the death itself? ถ้ากระทั่งตายยังไม่หวั่นไหวอะ So if you're ปั not ญหาใน afraid โล of กจะมาทำอะไร dying, เราได้ the rest of the problems in this world does not really matter. ในการที่เราคอยมีสติรู้สึกกายรู้ Therefore, สึก in ใจ order แล้ว to เราจะ be เห็นความจริงของ mindful ร่างกายขอ of งจิต your ใจ body and mind and see the truth of the body and ร่างกาย mind, มีธรรมชาติ ต้องแก่ the ต้องเจ็บ body ต้องตาย is naturally always เป็น aging, ธรรมดา getting sick, and dying. That's ถ้ายอมรับได้ natural, ว่า that's normal. If แก่ you แล้ can วทุกข์ accept นะ this fact, บางคนแก่ aging แล้ว will ทุกข์ not อะ make you suffer. Some people, ทุกข์ as ใจ they ไม่มี age, ใคร they เลี้ยง suffer. They feel worried that no one ไม่ will มีใคร take เลี้ยง care แล้ว of กลัวอะ them. ไรอะกลัวลำบาก ก And ลัวอด what อยา are ก they worried about? They feel that กลัว they're gonna อดมาก suffer ๆ หรือ because ป่ they're วย gonna มาก ๆ จะ starve. ตาย อะไร They feel that they're ลึก gonna ที่ get สุด and ก็ they คือกลัว die. ตาย But if you look แต่ at ถ้าเรา it เห็นว่า close, ความตายเป็นเรื่องธรรมดา the depth, the เรา deepest ก็จะ part ไม่ of กลั the วแก่ไม่ fear กลั is วเจ็บ death. But if you see that death is a normal part of life, ล you're อง not พิจาร gonna ณา be นะ afraid ว่า of getting old ทุกสิ่ง or ทุกอย่าง getting นะ sick. เกิดขึ้นมาแล้ว อยู่ชั่ว So คราว ก็ try ต้องดับ to ไป consider this. Everything เว that ลาไปงานศ arises พเขาก็ไป will คุย just กัน ให้ไป remain พิจาร there ณาธรรมะ temporarily and everything will ให้คน go. ที่มัน So อยู่ when ใน you โรงอะ attend แต่ a ไม่ได้เป็นคน funeral, อย่างเรา whatever, นิสัยเขา whoever ก็ that เดินไม่ได้แล้ว lie in the coffin, they're no แต่ longer ทุกคน walking. They มี used จุ to ด be จบเหมือน walking กัน around just like us. จะรวยจะ Everyone จน has the same จะเป็น ending. อย่างไร Rich ก็ตา or ม สุด poor, ท้ายก็อย่างเดียวกัน however you หนี are, ไม่พ้น we all have the same ending. We cannot escape this. แต่ถ้าใจมันยอมรับนะว่าความ So ตาย if เป็น the ธรรมดา mind can accept that death เวลาเราจะ is ตายใจไม่ natural, หวั่นไหว is normal, so then when you're ไม่ dying, เจ็บ the mind will not บางคนบอกว่า waver, กลัวเจ็บนะ ไม่ก will ลัว not ตาย be afraid of the คือ pain. ความเจ็บ Some หนีไม่ people ได้ say they're afraid of the ไม่รอ pain. ด You know that the pain cannot be escaped. ความแก่ก็หนีไม่ได้ The aging cannot be escaped. หนีไม่ได้ก็ต้องเผชิญหน้ากับมัน ยอมรับควา If มจ you ริงของมัน cannot escape, you have to confront it. You have to face it and accept it. ที่เราภาวนานะ เพื่อให้จิตยอมรับความ As จริง we ของชีวิต practice, we need ค to วาม do จริง this ของร่างกาย practice ของ for จิต the ใจ mind. Accept the มีส truth ติ about รู้สึ the กอยู่กับร่าง body กาย and ไป the เรื่อย mind. So you're mindful of the ๆ ปัจจุ body บัน and เรา the รู้สึก mind constantly. ร่างกาย In เราเป็ the นของดี past, ของพิเศ we ษ used to feel that น่า the รักน่า body หวง is แหน something special. It's มี something สติ is รู้สึ so ก good กาย to เรื่ hold อย on to. As you're mindful ๆ of เราจะ the รู้เลย body ร่างกายเรา constantly, มีแต่ you ทุกข์นะ start to see that the body is full of suffering. นั่งนานก็ทุกข์ เดินนานก็ทุกข์ When น you อนนา sit นก็ for ทุ a กข์ ยืนนา while, น a ก็ทุก long ข์ time, you suffer standing, หิว walking, ก็ทุกข์ อิ่มเกินไป lying ก็ทุก down ข์ hungry for a long time, you ไม่มี suffer. จะกินก็ทุกข์ กินเยอะก็ทุ When กข์ you don't have to eat, you suffer. When you eat too much, you ขับถ่าย suffer. ไม่ออกแล้วก็ทุกข์อีก ขับ When ถ่ายมากไป you're ก็ทุกข์อีก constipated, when you cannot let ให้ do มีสติ go to อยู่ใน toilet, you กายเย suffer. อะ When you do it too much, ๆ แล้ว you เราจะเห็น suffer. นะ Be กายเราไม่ mindful มี of อะไร the มี body. แต่ทุกข์ And then you see the body is nothing else but ถ้าเราเห็น suffering. ตรงนี้นะ เราจะรู้สึกว่า If ร่าง you กาย can ไม่ใช่ see ของ this, น่ารักน่าหวง you แหน see that the body is not something you should hold เนื่ on อง to, จาก you ที่มัน should จะ not เจ็บ cling เจ็บ to. ป่วย So if the มัน body เป็ is นเรื่องธร gonna รมดา suffer, it's gonna get sick, ถ้าเรา it's รัก so ร่างกายมาก natural, เจ็บ it's ป่วยนิดหนึ่งก็ก normal. ลุ้มแล้ว If you love the body too much, you get a little sick, you แต่เรา will รัก suffer. ตัวเองว่าสวย If ว่า you งาม love yourself, that it's เจ beautiful, อผมงอกเส้นแรก and then you ร่าง just กายมั see นแส the ดง first ความจริง strand ให้ of ดู gray hair, the body starts to ผม show ง you อก the เส้นแรก truth. ที่เกิดขึ้น The first ทุกข์นะ strand of gray hair would make you จำได้ suffer. ไหม วันที่เจ Do อผ you มงอกเส้นแรก remember มัน the รู้สึกไง first day you เชี discovered ย the ว first gray hair? Did you ได้เป็น celebrate it? ผู้หลักผู้ใหญ่สักที Are you feeling good that you finally the wise old one? เนี่ยถ้าเราพิจารณาร่างกายเรื่อยๆนะ ดูกายไป So if you start to กายมีแต่ทุกข์ contemplate อะ the body, to ทุกข์มากบ้าง look ทุก at ข์ the น้อยบ้าง body, observe the body, see the suffering ดู a ทุก lot วันทุก or วัน a little, observe it every day. นั่งอยู่ก็รู้สึกตัว You're sitting เดิน down อยู่ and ก็ you รู้สึ see, กตัว น you อนอ feel ยู่ก็ the รู้สึก body. ตัว You're ยืน walking, อยู่ you're ก็ lying รู้สึก down, ตั you ว feel the body.
You're standing, you feel the body. หายใจออกก็รู้สึกตัวหายใจเข้าก็ You're รู้สึก breathing ตัว out, you feel it. You're breathing in, you feel it. เคลื่อนไหวก็รู้สึกตัวหยุดนิ่งก็รู้สึก Mindful ตั of ว the body, whether it's moving or it's standing still. วิธีเรียนรู้ร่างกาย So that's the way of เรียนรู้ด้วยการสัง understanding. เกตการรู้สึกตัวไว้ So you แล้ว can คอยดูซิ observe the จริง body. ๆร่างกายเป็นยังไง Constantly be mindful, be ไม่ได้ดูด้วย self-aware การคิด of เอา the body. It's not the แต่ thought. เรียน You จาก cannot ความ think จริง about it. You can study เราจะเรียน from รู้ร่าง the กายได้เราก็ต้องรู้ reality. สึกตัว So in order to ถ้าใจเรา understand ล่องลอย the physical ไม่รู้ body, สึก you have ตัว to be ก็หลุดจาก mindful of ความ it. จริงของกาย If ไม่ the ได้ mind is somewhere else, you will พอ not ใจ be ล่อง able ล to อยหลุดไป understand อ the ยู่ในโล truth กของ about ควา the มคิด body. If the mind is lost ไม่ in ได้อยู่ใน thought, โลกของความจริง it's not staying in the reality. เวลาเราคอยรู้สึกตัวนะ So be ทำกรรม mindful, ฐานไปร่าง be กายหายใจ have รู้สึกตัว self-aware, have ร่า your งกายยืนเดิน meditation นั่งนอน object, รู้สึ and กตัว then ร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุด as นิ่ง it รู้สึก moves, ตัวไป the body อย่าใจ moves, ลอ the ย body sits, stand, you แล้วเราไม่ become ต้องไปบังคับ aware. ตัวเอง Don't let the ต้อง mind อย่าง drift, นั้นต้อง but อย่างนี้ don't control that your เรา body อยา has ก to เห็น be ความ like จริง this ก็อย่าไปบังคั or บอย่า like ไปบิ that. ดเบือนความ Don't จริง control it. Don't รู้ distort สึก the ไปเรื่ truth. อย Be mindful of ๆ ถึง the จุดหนึ่งเรา body จะรู้ว่าร่างกาย as ไม่ใช่ it ของ truly ดีอยู่แล้ is. ว And then you fully understand at one ควา point มรักใคร่หว that ง the ใยใน mind กาย is ก็จะ not ลดลง us, the clinging to คราว the นี้พอร่าง body กายใจ will แก่จะเจ็บ lessen. จะตาย เรารู้สึกเป็นธร And รมดา as the body age or gets sick or อย่าใจ dying, รู้ you ร่างกาย feel that it's มากๆนะ สุ natural. ดท้ายก็เห็นธรรม Try to ดาของร่าง understand กา the ย body. You see that this is the nature of the body. ใน This is ด้าน the จิตใจ truth, เราก็ the เรียนรู้ body. จิตใจของตัวเองไป On the mental อ side, ย่า it's ลื the มเนื้อ same. ลืมตัว อย่าหลงไปอยู่ในโลกของความคิด รู้สึกตัวไว้ แล้วพอตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจกระทบอารมณ์ ในตาเห็นรูปเนี่ย จิตเราก็เปลี่ยนแปลง เห็นรูป Eyes, ที่ถูก as ถูก the ใจ มี eye ความ see สุข an image, and the mind changes. เห็น Some รูป makes ที่ไม่ the พอใจ mind ก็ happy, มีความทุกข์ some makes the mind ให้ unhappy. ใจ Some เกิด image ความเปลี่ยน makes แปล you ง feel happy, some image เห็นรูป makes ที่ you รูปที่ unhappy. พอใจ You see the changes in the ก็เกิดควา mind. มรัก เกิดรา It's คะ also อ when ยาก you ได้ see that image that you feel the เห็น love, รู you ป feel the ที่ไม่พอ clinging, you ใจ feel the ก็เกิ desire, ดโทสะ อยากให้ and มัน then หา you ย see ไป an image that you don't like and เนี่ you ย จิ have ตใจ an เรามีควา anger, มเป you ลี่ยน want แปล it to ง disappear. ทุก You ครา see ว the ที่มีผัส changes สะ in the ต่อ mind การกระท every บอารม time ณ์ something comes into contact. สิ่งที่เรียกว่าผัสสะนะ ก็มี As อา you ยตนะ see ภาย whatever ใน that comes อา to ย into ตนะ contact, ภายน it อก could be แล้วก็ through มี the ความ sense รับ doors รู้ outside and มี inside. 3 อย่างนี้ป And ระ the กอบกัน อันนี้เป็น consciousness, ผัสสะ if you have these three things อย่างถ้าเรา come นั่งอยู่ แล้ว together, เห็น and ต้น then ไม้ that's considered a แต่ contact. ใจเราลอ So ย if you sit here, if your mind is ตา somewhere เราเห็น else, ต้นไม้ but อยู่ even แต่ if ใจ you เรา see ล the อย image of เห็น the ก็เหมือ tree, น but ไม่ the เห็น mind อันนี้ is ไม่เป็น somewhere ผัส else, สะนะ seeing it doesn't mean ผัสสะต้องมีอง truly ค์ประกอบครบ see. It's not a contact. So it อย่าง requires ตาเรามอง three เห็นด full อกไม้ components. You image, see the มีใจรับ flower, รู้ you have the mind มี that ใจ has รั the บรู้ แล้วก็มอง consciousness, เห็นดอกไม้อยู่ you กำลังเกิด become รูปอยู่ aware that you see the image of the อย่างนี้เรีย flower. กว่ามีผัสสะ มีองค์ประกอบ 3 อย่างประกอ So บกั there น are three components. มีอาย There ต is นะภายใน image. คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ So these are มี the อายตนะภายนอ eyes, ก คือรูป so เสียง the กลิ่น sense รส โผฏฐัพ doors, พะ ธรรม and ารมณ์ there's the image มี outside, วิญญาณทางตา หู จมูก ลิ้น กาย so ใจ the วิญ object ญาณคือควา outside, มอยาก and รู้ there's a อารม consciousness ณ์ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ that มีองค์ become ประกอบ 3 aware อย่าง ก็ of รวม these กัน ก็จะเป็ three นผัสสะ components. So the object outside, อ the ย่างเรา sense นั่งอยู่ แล้ว doors, เราใจลอย and แล้ the วยุงมากัดเรา consciousness. อย่างเงี้ย So if ยุ your ง mind somewhere เป็ else, นอา the ยตนะ mosquito ภายนอ comes ก and มา bites. มากัด So the ร่างกาย mosquito เป็นอา is ย an ตนะภา outside ยใน object แต่จิต biting เราไป your คิดว่า body, ยุง which is เราไม่รู้ your ว่ายุง sense กัด ไม่ doors, เจ็บ but the mind is somewhere รู้ else. อีกทีก็คั You're น not ไปที่คอ aware แล้ว that it hurts. The next thing you know, it's นั่น already ผัสสะนะ itching. เป็นจุดเริ่มต้น But the ที่ contact จิตใจ is the เราจะเปลี่ยนแปล beginning ง that the mind would กระ change. ทบอารมณ์ที่ดี So when ก็ good เกิด things ความ come สุข to กระทบอารมณ์ contact, ที่ไม่พอ you ใจ ก็เกิ become ดความทุกข์ happy. And if something พอ bad มีควา comes ม to สุข จิตก็ contact, ทำงา you นต่อ suffer. So ช when อบ you're จิตอกจิ happy, ตใจ the มี mind ความสุข starts เกิด to ราคะ feel, กระทบอา start ร to มณ์ do ไม่ the ดี work. You ไม่ like ชอ it บ and it has some เกิดโท craving, สะ the liking. เนี่ And ย if จิต something มันต้อง bad comes to มีกิ
contact, the mind is like, and the anger arises, the defilements arises. These contacts bring
feelings, and then the defilements พอมีกิเลส arises แรงขึ้น together มา with ก็ก these ลายเป็นตัณ feelings, หา and then เห็นผู้หญิงสวย มี it ตา could มี come ผู้หญิง to attractions. If you have มี the ความรับ eyes รู้ and an ทางตา object ไปเห็น that is เขา a เข้า woman, เขาสวย there's a มีความสุข consciousness. ที่ You ได้เห็ see น the woman, you see this pretty รู้สึกรัก lady, ใคร่ and you ผูก become พัน มี happy. ราคะเกิด You ละ feel attached. ถัดจากนั้น There รา is คะ this ก็จะทำ lust งานแรงขึ้น ก arising, ลาย and เป็น then ตั the ณหา lust would work harder and อยาก harder, ได้ and ผู้ห there's ญิง some คนนี้เลย craving. You want ตั to ณหา own ก็ this คือ รา woman. คะ ที่มีกำลังแรง So the cravings ทันที arises ที่ ตัณ from หา เกิด lust that is กระบ just วน getting การแห่งความ stronger. ทุกข์ ก็เกิดขึ้นทันที Then the process of sufferings ทัน have ทีที่เกิด begun. ความอยาก So when จิ you ตใจ have the เราจะเกิด desire, การ the ดิ้น moment ร you น have ขึ้น the ทันที desire, the เกิด ค mind วาม will ดิ้นรน start ปรุ to งแต่งทันที struggle as this struggle and ค the วามดิ้นรนปรุง mental แต่งเกิด เราเรียกว่า fabrication ภพ with ตัณ these. หา เป็นผู้สร้างภ This พ is considered the ทันทีที่ใจเราดิ้นรนนะ ใจเราจะมีความทุกข์เกิด the ขึ้นทันที craving started to create all this ไม่ว่า realm, จะเป็นภพที่ดี หรือภพที่เลว different states of the ภพ mind, ที่เลว being good or bad. แรก ๆ อาจจะ If รู้ it's สึกว่า มี good, ความสุขก็ได้ if it's bad แต่ initially, สุด it's ท้าย actually I feel มั like น it's ก็หนีความจริ happy, งไม่พ้น ก็ but ทุกข์ eventually you cannot escape the truth that it's ภา all วนาละเอีย suffering. ดเข้าไป เราจะรู้เลย มีภพ So ทีไร as ก็ you มี do ทุกข์ ทุก further, ที whenever มี there อ is ยากทีไร ก็มีทุกข์ ทุกที ส่วนตาม any องเห็น อะไร desire, หูได้ยิน you รส will ยังไม่มี feel ความทุกข์นะ the suffering. มีความทุกข์ เราที่ Sometimes ใจเราทำ when งานขึ้นมา you will notice that as the เมื่อ sound เรามี comes ส to ติ รู้ contact, เนื้อรู้ there is ตัว no เรียนรู้ sufferings ความ yet. จริงของจิตใจ เห็นการทำ So งานของ the จิตใจ becoming เออ is the จิ part ตใจ that มา is สร้างความทุกข์ arising of the ให้ตัวเอง suffering. แท้ ๆ The mind causes all these sufferings for อย่าง yourself. ตาเรา เห็นสิ่งที่ไม่ดี นะ หูเรา So ได้ as ยิน the เสียงที่ eyes ไม่ come ดี to จมูกได้ contact กลิ่น with ที่ the ไม่ดี objects that you dislike, the nose, the มี ears, สิ่งที่มากระทบ some outside อ objects ย่าง that มาก come ที่ to สุด ก็เป็นเพราะ contact. ปัญหา The worst part มี of ปัญ the หา outside เช่น objects could just be เพื่อนบ้าน problems. That's the ชอบ worst มาจอด thing. รถ For หน้าบ้านเรา example, your บ่อย neighbors always park in front of your ๆ ชอบ house พาหมามาขี้หน้าบ้านเรา or brings a dog นิสั to ยเสี just ย take a dump in front of their house ไอ้นี่ and เป็น your ปัญหา house. นะ These are problems. ส่วนจะทุกข์หรือไม่ทุกข์ ก็อยู่ที่ Whether ใจ you เราเป็นยัง suffer ไง from it, it's up to your ถ้า mind. ใจเราอยาก อยากให้มันไป If จ your อดที่ mind อื่น have มันมาจ any อดตรงนี้ desire อย่าง and นี้ you เราก็ want ทุกข์ it to park somewhere else, you will อยากให้ suffer. หมามันไม่ขี้เลย If you want the ยิ่ง dog ทุกข์เข้า not ไป to อีก เป็น poop, ไปไม่ได้อะ that will be harder. That's อยากให้มันไปขี้ impossible. บ้านอื่น But you ไม่ want มา the ขี้บ้าน dog เรา to poop in front of someone else's home, not in front of our เนี่ย ความ house. อยากเกิดทีไรนะ These ใจเราจะดิ้ desires นร that น arise, แล้วความ your ทุกข์ก็จะ mind will เกิด start to struggle. And then that's the เพราะปัญ sufferings หา กั arise. บความทุกข์เป็นคนละ So อันกัน problems and sufferings are not the same thing. ทำมาหากินลำบาก เป็นปัญหา As it becomes กลุ้มใจ hard to make a เป็นทุก living, ข์ that's a problem. นะ But your บางคน worries ทำ is มา the หากินลำบาก suffering. ยากจนเลยนะ Some people really แต่ใจ find เขา making ไม่ a ทุกข์ living really เขาทำ hard, ได้ but the mind does not จิต suffer. ที่ฝึก They ดี can แล้ do ว this. มีความสุข As if the mind is trained well, the แล้วเรา mind มา will เรีย be นรู้ happy. นะจิตใจของ So เราไป you need to understand the จิต truth ใจเรา about your สร้างความ mind. ทุกข์ขึ้นมา If เพื่อ your เผาตัว mind เอง brings a lot of suffering just to burn yourself, มันทุกข์เพราะอะไร เพราะมันอยาก why does it suffer? แล้ว It ทุกสิ่ง suffers ที่อยาก because มั it นคือ has สิ่งที่ไม่มี desire. Everything อะไรที่มี that you แล้วก็ have ไม่ต้องอยาก desire, it's about wanting something that อยาก you ได้ don't แฟน want. สวย ๆ เพราะ If ตัวเอง you ไม่มี have something else, you don't ได้แฟน have มา to แล้ว have the อยู่ไป desire. นานๆ If you ที want a อยาก pretty ให้มันหมดไป girlfriend or สิ้นไป boyfriend, you want them to ก็ be กลุ้มใจ long to you, เบื่ then อ that's หน่าย the desire and make you suffer. Once you have a มัน pretty ไม่มีจริ boyfriend ง or girlfriend for a อ long ยู่ๆเราไป time, ทิ้ง you แฟน start เก่า to ก็ suffer ไม่ได้ because you get เบื่อ tired of it, ก็ but ยัง you ทิ้งไม่ cannot ได้ get rid of the person immediately. Even though you're tired of him or her, ถ้า you ทิ้งได้ cannot เราก็ get ไม่ต้อ rid ง of อยาก her. ทิ้ง If you ถ้าจีบ know ได้ you เราก็ไม่ can ต้อง just อยากให้เขา abandon มา them, you will not want to งั้นไอ้ decide ความ you อยาก to ที่ไม่มี abandon them. คือสิ่งที่ All ไม่ได้ these มีจริง desire is ถ้ามี something จริง that เราไม่ต้องอยาก doesn't exist. If you already have it, you don't have to desire it. นี่ถ้าเราภาวนานะ เรายอมรับความจริงได้ As you practice further, อะไร you จะก cannot ระทบ accept the สิ่งที่ดี truth. หรือสิ่งที่เลว เราเลือก Whatever ไม่ได้ that good or bad เป็น comes วิบาก into ของเรา contact, it's
it's something you อย่างหลวง cannot พ่อนะมาอยู่ control. ที่นี่ใหม่ It's ๆ the นะ consequences of โอ้ your สบาย previous เหลือเกิน actions. เงียบ When I first started กลาง to คืน live นี่เงียบ here, กริบ it เลย was so comfortable. At แสงไฟ night, it อะไร was ก็ไม่ so มี quiet. There are no อยู่กลาง lights. ดาวนะ เต็มฟ้าเลย There were no เมื่อ lights. 20 ปีก่อนก็ Stars เงียบ all over the sky. That's เงียบ 20 สง years บ ago. It used to be so เดี๋ยวนี้ quiet นะ and กลางคืน peaceful. เสียงคารา But โอเกะ nowadays, at night, there's พอ some ถึงฤดู karaoke หนาว sound ฝนตก อากาศ coming ชื้น along. ๆ กลิ่นขี้ In ไก่ the ก็มา winter, then เนี่ย there แล้วเรา are ส a บาย lot ทำ of ที่อยู่ของเราสบายนะ ในวัดเนี่ย โอ้ กลางคืนนะ น่าภาวนาที่สุดเลย nights มี in ดอ the กไม้ห past. อ It's so มๆ มี quiet, หิ่ง so ห้อย nice, มีอะไรสวย beautiful, งาม nice สงบ flowers, a lot of มีพระจัน fireflies, ทร์ มีดวงดา peaceful, ว tranquil, moon and stars. แล้วเราคุมอะไรไม่ได้เห็นไหม สุดท้ายเป็ But น you แบบที่ cannot กลายเป็น control บ้านในเมือง anything. ไปแล้ว Nowadays, it's already like a temple in a ถ้า city. เราโหยหาแต่อดีต If ทำไม your เป็นอย่าง cravings นี้นะ only ทำ for ไม the มันถึงมา past, ตั้งโรงงานตรงนี้ why อะไร did เงี้ย it change? Why did they ก็ไม่ start ใช่ a กล้า factory here? เราห้าม They're ไม่ได้ gonna นะ start a factory here. You cannot stop them. ทำไมญาติโยมชอบมาซื้อที่อยู่ Why รอบวัดเล did ย people like to buy their land near ในห้อง the นี้ก็ temple? มากมายเลยนะ ที่ In มา this อยู่ room, ร there's อบ so ๆ เนี่ย many of you start to live ที่เรา in อยาก the จะอยู่ area ป่า surrounding the พวก temple. เราก็ตามมา I wanted to live in the มันเปลี่ย forest, นแปล but ง now you guys ห้ามไม่ followed. ได้ บังคับไม่ได้ Things change. ถ้า You ยอมรับ cannot ได้ ไม่ control. ทุกข์นะ If you cannot ย accept อมรั it, บไม่ you ได้ will not กลุ้มใจ โอ้ suffer. เสียดายธรรม If ช you าติ cannot accept it, จะเป็นก you ลุ้ม will ใจ feel กลุ้ม that ใจ you longing for the ในการ nature ที่ that เรา has หัด been ภาว lost. นานะ เพื่อให้จิต So มัน as ยอม you รับความจริง practice for the จิตยอ mind มรับความจริงได้ is จิ to ตจะ train ไม่ the เกิด mind ควา to มอยาก accept the truth. เมื่ As อจิ you ตไม่เกิดความอ accept ยาก the จิ truth, ตจะไม่เกิ you ด will กา not รดิ้ have น the รน desire. เมื่อจิต So ไม่ that ดิ้นรน when the mind จิตก็ doesn't จะ have ไม่ any เกิดความทุกข์ desire, it will not ความดิ้นร struggle. น And ของ as จิต it ก็คือตัว doesn't ภพนั่นแหละ struggle, it won't bring the struggling. มีพระอ The งค์หนึ่งนะ struggling is the ท่าน existence, ชอบไป is นั่งใน the ป่าช้า bhava that is not the suffering. There is ไปดู one monk, จะดู he ศพอะอยากดู used ศ to พ practice นา in the สุภาพ cemetery. He wanted to นี่คน serve เข้าสุสาน the แล้วบอก corpse, ทำนี้ไม่ได้นะ and ให้ the ออกไปอ guy ยู่ที่ who อื่น take บอก care โอ of the เค cemetery ถ้าจะ told เผา him ศ that พ he ก็จะให้ cannot มาดู stay there. จะไปเรียกมาดู But once I'm doing the ใน cremation, การ he เขาเผา can ศพ come นะ in to คนอิน observe เดีย it. So in ตา the ยแล้วเขา past, ก็เผา in เลยนะเขาไม่ India, มาเก็บไว้ once เป็นร้อย someone วัน died, เป็น they พัน just 15 burn. วั They นอะไรเขา don't ไม่เก็บหรอก hold the corpse for like เขาตายแล้ว 100 เขาก็รีบ days. เผาเลย They จะ just ได้ do สิ้น the ธุระ cremation immediately. So เพราะ it's ประเทศเขาไป done หัด with ศพ because คน it's a ป่วยไว้ crowded ถ้าเกิดเกิ country. ดโรคระบาด So it's not good เห to มาะสม hold on to the ตายปุ๊บเผา body that ปั๊บ died of illnesses or diseases. So then ไอ้ the ศพ disease ที่ will เอา not ไปเผา spread. อะมันยังเหมือนคนนอนหลับ So as they burn the มี body, it ผู้ will หญิง look สวย like ๆ อะไร a เงี้ยนะ sleeping หญิงสาว person. ส There's วย some ๆ ตาย beautiful woman เอาขึ้นเชิ who's งตะก still อนเผา young and they เอา die as ฟื they นวาง put it พาดๆแล้วก็จุด on ไฟ the crematorium. พ You ระนี่ท่าน see ก็ไป it ยืนดู as they put in โอ้ the ผู้ lock. หญิงนี่ส The วย monk เลย was standing there. This แล้วก็ไฟ lady is มัน so ลุกไหม้ beautiful. มันลอก And as มัน the ลวก fire ที่ผิว started อะ to burn, ผิว start หนั to ง burn the ลอก skin first. As ดู the ไปเห skin มือนวัวด่าง disappears, ๆหนังลอ it ก looks นะ like ด่างๆน่าเกลียดนะ some ไม่สวย cows that had a lot of spots. ท่านก็ดูไปพิ It's จาร no ณาไป longer เรื่อยๆนะ pretty. He ท่าน kept เผาศพเสร็จ observing แล้ว this. ท่านบรรลุพระอรหันต์เลย By the end of the cremation, ท่านอุ he ทาน got ธรรมะออกมาอันหนึ่ง arahant. อนิ He จจั just ง said วัฏ one สัง thing: ขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง อุปา all the ทวายธรร formations มิโน are เกิด impermanent. ขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Whatever that arises อุ will ปา fall ชิตวา away นิรุชันติ naturally. เกิดแล้วก็ต้องดับไป เต Whatever สา that วูปัสสโมสุโข การ was เข้าไประ born งับ will ดับ have สัง to ขารได้เป็น stop. สุข So the entry of formations is the true สัง happiness. ขารคืออะไร สังขารคือร่างกายจิตใจ What's the formation? รู It's ป the ธรรมนาม body ธรร and มทั้งห mind, ลายที่พวกเรามีนี่แหละ physical or เกิดขึ้น mental, แล้วต้องดับ that ไป we all have. ต้องเสื่อม Whatever that เกิด arises, เกิดแล้วก็ต้อง it เสื่ will อม always เกิดขึ้น deteriorate, แล้วก็ต้องดับไป and whatever that arises ความ will ดับส always นิทข fall องสัง away. ขารนะ เข้าถึงความ The ดับสนิทของสัง cessation ขาร of ยอมรับความจริง formation, ได้ the ก็ไม่ทุกข์ understanding, แล้ the ว true acceptance of these will no longer ยอม make รั you บความจริง
suffer. As soon as you can accept the truth, so in order to accept the truth, you have to face the truth.
be mindful of the body and mind as they truly are, as they really are. After a while, your mind will let go. It's not hard. It's not that hard. Okay, I say this. Lots of people always protest that it's not easy. All you guys say it's not easy. So then after a while, after the Ajahn said it too, that it's easy. So I don't know whether it's hard or not hard. So it's hard for people who haven't practiced much, but for people who become proficient, they are going to be easy. So you have to struggle and suffer at the beginning. As you practice, it becomes easier and easier. The hardest part of the practice, even though it's not in the text, the hardest part is the awakening of the mind, for the mind to become awake, to become a knower, to become vibrant. As soon as your mind, that the mind has become awakened, the insight cultivation is not difficult. You don't have to do anything. Once you get to that point, when the image comes to contact with the eyes, whatever that comes to contact through your sense doors, the wisdom will behave, will just do the job on its own. You see that everything arises, the same, and disappear on their own. You don't have to do anything. In order to see all these, that something that arises day and disappears, the mind has to be upright and stable. And the correct samadhi is the proximate cause for wisdom to arise, for the insight. So how do you get to this correct samadhi? Do you do a lot of meditation? Will you get this? If you do so, those who can do the sitting meditation for days, who get the enlightenment, some of them can do meditation in the snow. Even though they're sitting in the snow, they don't die and they don't get sick. Even though it's in the middle of the snow. That type of meditation does not the right kind of samadhi. These hermits just simply practicing something that is different kind of samadhi. What is the stable observer? Samadhi that comes with a stable observer is agile, is gentle, it's not lazy, it's always active, and is truthful for whatever that arises. See them as they really are. That mind doesn't have any desire, greed, no aversion, no delusion. So these are the components of the correct samadhi, and it has to happen automatically. If you still have to make it happen, it's not the real one. These are the components of a stable observer that has the correct samadhi. There are so many conditions. So animals and humans don't have them. You don't have this stable observer. As the mind, you just only have the lost mind. Like decades ago, when I went to different schools, they practiced diligently. As they practiced through sitting meditation, walking meditation, they were all stressed. And then I could see that they won't make much progress. It's a lot of suffering. If they suffer so much physically, and then you get enlightenment, then Siddhartha Prince or many others would already got the enlightenment.
Some people would just do the insight development. They just keep thinking about the 3 marks of existence, but they don't have samadhi. The mind does not become a stable observer. It just got a lot of distracted. They get a lot of distractions of Dhamma. They thought they understood Dhamma. Just like nowadays, there are a lot of news. There is this one school teaching. So how do I say this? They don't get the insight. They don't observe anything. You just keep thinking. This school is really good at doing. So I don't want to say, this is thing, this is good or this is bad. This is the speeches of the Buddha. This is the, if you keep thinking and then you start to understand Dhamma, you will not understand Dhamma because you don't have the correct samadhi. In order to understand the truth of the body and mind, you can only read and think. And these people are stubborn because they're extremely stubborn because they thought they understood. This is naturally. It's not just one school. This is not the first. There used to be another school like this. Even in the forest monastery, they keep thinking about it, but they don't practice the mind. And they have so much self-confidence, and they thought they understood, and they're the only one that have the correct understanding. This is like a disease. You cannot fix them. You let them be. So I went all over to try to see for those schools that just think and don't try to practice samadhi, or some would just practice samadhi like a hermit, just suppressing a lot of things, torturing themselves. Those are not correct kind of samadhi. So what makes the samadhi that is correct? How do you get there? You get the correct mindfulness. You need the correct mindfulness. When you do it correctly, do more of the correct mindfulness, you get the correct samadhi. So in order to get the correct mindfulness is from the 4 foundations of mindfulness. Be mindful of the body and mind. It comes down to understand the body. So you understand the body, you understand the mind, you understand the feelings, the mind, and the Dhamma, the phenomena. So in order to have the correct mindfulness, you need the practice of the foundations of mindfulness. That's the only way, underline. So you cannot ask for it from any divine being. You need to practice the foundations of mindfulness. How do you do this? First, pick your meditation object and then just pick any one of the 4 as your mental object, and then stay with this in order to get rid of the defilement. It's not for peace, it's not for happiness, it's not for anything good. You're fighting with your own defilement. In order to eradicate the defilement, you need to be aware of your body and mind, having the mindfulness of the changes of both the body and mind. That's the practice you need. It's not easy. The foundations of mindfulness is not easy, but it's the main road, is the only road for the purification, for the liberation. What does it mean? By this, it can have different meanings. It's the path of the Buddha. The discovery of this path is only belongs to the Buddha. And it also means it only takes the journey once. When you get to the stream entry, there's no need to practice to become the stream entry again. No matter how many lifetimes you pass, once you get to the stream entry, you don't need to come back and restart again. And it's the only way.
And it's the only way to bring you to liberation. So we need to have a meditation object. You can use body, mind, feeling. If you use the body, you see that you become aware of the body. Don't forget your body and don't control your body. Body breathe out, no self. Breathing in, no self. See, standing, walking, moving, staying still, just no self. Be aware with the normal mind. Don't make it stress. Just use the normal mind. That's the trick. Because you like to control the mind until it becomes stress. And then a stressed mind is an unwholesome mind. You cannot do insight development. You cannot get the right mindfulness, the correct mindfulness from it. But mindful is gentle, it's nimble, it's agile, it's conducive to practice, it's truthful to the object. So if you're already making the mind stressed, your mind becomes unwholesome. You will not make progress in your practice. So use the mind that is ordinary, that's normal. Become aware of the body, the feelings, or the mind. So what becomes aware of it is the mindfulness. The mind become an observer. When the mindfulness arises, the mind become an observer. The mind has to stay with the body and mind. If the mind wanders off somewhere else, it will not become aware of the body and mind. As you see beautiful lady or mad dog running around, if the mind moves somewhere else, you will not become aware. So whatever arises in your body and mind, if your mind stays with it, you become aware. You will just know just one moment and you forget about it again. Why does it happen? Why does the correct mindfulness is so weak? No matter what we do, we just have a little bit of it and we become discouraged and get weak again. Don't come and whine to me. I will just scold you. What can make the correct mindfulness become strong and frequent? But you have to have the diligence. If you do a lot, it will become the correct mindfulness complete. And when you have the correct mindfulness often, you're going to have the correct samadhi. And then you're going to have, when you have the correct samadhi often, you're going to have the correct insight. And then you have the correct insight frequently, regularly, you're going to have the liberation. What does it mean by the diligence? The correct diligence. It's always try to block the unwholesomeness, try to get rid of the unwholesomeness, try to nurture and pass the wholesomeness. It's about diligence. What does it mean by diligence? It's always interpreted as doing a lot of walking and sitting meditation. No, actually, it's the mind. It's about the mind. It's not the physical. What does it mean? It's about the resolution. It's about the determination. It's about your resolute to fight with the defilements. It's about the development of wholesomeness. The mind has to be resolute. You have to be brave. If your mind is weak, your mind is weak, you feel tired, you have a lot of excuses. You remain nobody. You just get grilled. When you are a whiner, you don't have the resolution, the determination. You don't have the correct mindfulness because your mind is not putting up the right fight. So I told you to do the 3 hours of walking meditation. That's the mind that used to be weak. You have to develop the strength, the determination. As the mind gets stronger, you see the body walking. You see the mind worry. You feel the aching.
You have to keep walking, and you just have to keep มีความกล้าหาญ fighting. ที่จะสู้ไม่กลั You ว have ลำ to บาก have the แล้วก็อย่าลืมให้ resolution การ to เจริ do ญส this, ติปัฏฐานของเรา and เนี่ย then the เข้มแข็งขึ้น mindfulness will get ไม่ใช่ดู stronger. หย่อ The แย่ correct ๆแล้วอ้ kind อนอยู่ is นั่นแหละ stronger. The foundations will become เรียนที่ดี firmer. ห้ามขี้อ้อนนะ So เพราะ you หลวงพ่อ cannot ไม่เค be ย a อ้อนครูบาอาจาร whiner. ย์ ครูบา I อาจารย์ never สั่งอะไรหลว whine งพ่อ to ทำ my เลยนะ masters. Whatever my ตอน masters 7 ขว told บ me เนี่ to ย do, I would do พ่ it. อพาไป When วั I ดอ was โศการาม 7 ไป years คุยกับ old, ท่านพ่อลี I went to ท่าน Wat สอนหายใจเข้า Asokaram พุท to หายใจ see ออก Master โท Luangpo นับ Li. 1 หายใจเข้า He พุท นับ 2 told นับ me 2 to breathe in, put ไม่ทำแล้วนะ counting 1, breathing out, put เราเด็กเรา toe ผู้ใหญ่สั่ง counting อะไรครับ 2. ครับ I แล้ว was ทำ a ให้ทำ child, and whatever the master said, กลับ I มาบ้านทุก do วัน it. เลยนะ นั่ง I สมา never ธิ stopped every หายใจ single เข้า day. พุท I หา would ย do ใจอ my อก โท sitting meditation, แล้วเด็ก breathing พระ in, เขา put, มีจี breathing วร out, นะ toe. And I วัน saw ปี the ใหม่ monk having this ผู้ robe ใหญ่เขาให้เลือก during the new เขา year, ให้ผ้าเช็ดตัวคนละ on ผื the น new year. ขอสีเหลือง So เอามานั่งห่มนะ แล้วก็สวดมนต์ หายใจ ไป อะไรไป my หน้าหนาว my ก็ป่วย parents อะนะ told me I พอ can ถึง get หน้า one ร้อน piece, but I ไม่ asked เอา for แล้ว a towel ไว้ to ที่ get อื่น one piece of towel in yellow เนี่ย color ใจ and มัน put เป็น it อย่างนี้ on นะ myself. The ตอนหลว mind ง was ปู่ดูล my mind was like บอก that. ให้หลวงพ่อดู When I จิต saw Luangpu Dun told เมื่อ me วัน to ที่ 6 observe กุม the ภาพัน mind ธ์ on the 6th of 2525 February, เจอหลวงปู่ดูลครั้งแรก CE ท่านบอกให้ดูจิตตัวเอง 2525. He หลวง told พ่อ me ดู to ตลอ observe ด the นะ ไม่ mind. เคยเลิกเลย I kept observing the mind. I ดู never จนไม่รู้ stopped, จะดู not อะไร a แล้ว single day. Observe until ไม่ there ต้ is องสั่ง nothing ซ้ำ else สอ to น see. เนี่ย There คือ is สัม no มาวาย second ามะ time telling me ใจ that's สู้ the right diligence. ไม่ยอมแพ้ The ไม่ย mind อมอ่อนแอ was so brave, เหนื่อ never ยก็ gave ภาว up, นา ไม่สบายก็ภาว resolute, นา no matter ไม่ต้องอยู่ tired, โรงพยาบาล no ตั้งหลาย matter เดือน how นะ sick, even 4-5 though I เดือ was น in นะ the hospital ภา for วนา months. I would still practice เวลา all the อ time. ยู่ลำพังเราก็ภาวนาของเราไป When หาย I ใจ was เข้า staying พุทออก alone, I โท would ดู still กายดู practice ใจไป breathing in, put, breathing เวลา out, พยาบาล so จะมาเจาะ observing the เลือด body and หม mind. อจะมา The ผ่า nurse ตั came ด and take the blood. เรา The ก็เห็นกายกับ doctor ใจ came มัน to do ทำงา the นไป operation. I saw the body and mind working. บางทีหมอสงสัยนะ มาผ่าหลวงพ่อนั่งสว Sometimes ด the มนต์ทำไม doctor หลวงพ่อเงียบ wondered จัง why I ถาม was ว่า ถ้า so เขากลัวหลวงพ่อ quiet. ช็อกไปแล้วอะ He asked me, he was afraid หลว that ง I พ่อ was ก็บอกหม already อ in จะให้ห shock. ลวงพ่อร้องโวยวา So ยเหรอ he เอ asked อ me, was I หมอ supposed ก็ to หมอ scream? เลยเงียบไปเลย Then the doctor became silent too. เนี่ย เห็นไหม ป่วยแค่ไหนนะ See, ก็ยัง no ดูกา matter ยดู how ใจอ sick ยู่นะ you ไม่ต้องให้ were, ครูบา I อาจาร would ย์มาสอ still นซ้ำ observe เล the ย body and mind. My นี่คือ master สัม never มา had วายา told มะ me นะ twice. ใจสู้ That's the right diligence. That's the right ไม่ใช่ effort. ว่าเดินนาน That's นะ it. That's what it คือ meant ใจสู้ by effort. It's เพราะวิ the ริยะ mind that มั never นเป็น give เรื่องของ up. จิต ไม่ใช่เรื่องของกา Viriya ย meant about your ถ้าใจเรา resolution. สู้ It's the เราจะ mental ทำสติปัฏ strength. ฐานได้ดี ดูได้ Is ต่อเนื่อง the effort ทำส comes ติ from ปัฏ the ฐานถู mind. กต้องสัม When มา your สมาธิ mind never เป็ gives นส up, ภา you're วะ gonna have the ที่ right จิตตั้งมั่น mindfulness, รู้ and ตื่น then เบิ you're กบาน gonna นี่ get จะ the เกิด right ขึ้น เมื่อจิ samadhi, ตตั้ and ง you're มั่น gonna รู้ have a ตื่นเบิก stable บานแล้ว observer, การเจริญปั and ญ then ญา the ที่แท้ mind จริงก็จะ becomes เกิดขึ้น a stable observer. It's นี่คือเส้น become ทางที่เราจะต้องเดิน nimble นะ and agile. Then you're gonna เส้น be ทาง able นี้ to ไม่มีที่ see เหลือสำหรับคนอ่อนแอ the truth. There's no ต้อง space สู้ or room อ่ะ เท for ศ the ให้ฟัง weak ones. เล็ You ก have ๆ to น้อย be at it. ๆ 45 นาทีจำได้ So, ว่าจะเทศสัก20 นาที okay, ยังปรับ 45 ตัวไม่ minutes ได้ always. I still need to adjust to shortening หลวง to พ่อเห็น 25, ครูบาอา 20 จารย์ minutes นะ of ส่วนใหญ่ teaching. ท่านเทศ20 นาที I observe พออายุเย most อะ of ๆ แล้ the ว masters เทศ as เย they อะๆ เท grow ศวัน older, บาง they ที would เทศไม่ teach ไหว 20 หลวง minutes. พ่อสอนทุกวันนะ They cannot do it every day. I teach every ก็จะ day. มีบางวันนะเหนื่อยเต็มที่ก็ On ต้องออกไป some ข้างน days อก I'm really tired, I would just ไป stay ไปไหว้ outside. พระพระพุทธรูปนะไปไหว้พระ Go วัดนู้น and วัดนี้ไป pay respect to the Buddha จังหวัด image รอบๆเนี่ย around here. ไปไหว้พระกะเรา To ได้ go พัก pay ผ่อนนะ respect to the ได้ Buddha จิตได้ส image งบ so บ้าง I get to rest, สอนทุก so วัน I เหนื่อย get นะ my ส calmness. อนกรรมฐานที่เหนื่อย As มาก I เลย teach ต้อง every ใช้พลัง day, ภาย it's ใน really draining. It requires a lot of ก็กะว่า mental จะหยุดสัก energy. อาทิตย์ละวัน
So I thought I would take a rest one day a week. It's even less than you guys. As soon as I escape now, so many students, oh, that's Luangpu Pramote. I would say, yes, that's. So sometimes I don't get to pay respect to the Buddha image at all. And then I have to teach them on the side of the street.
You know what the worst part is? Sometimes I travel for a long time. I need to go to the toilet and people see that's me. And then they just want to pay respect and they would ask me a lot of questions. They didn't know that I'm suffering. They couldn't wait until I finish using the restroom. When the mind is happy, can you see? That's it. It's not hard. See? When the mind is happy, just know so. The mind suffers, you just know so. The mind's unhappy, you know so. That's already the foundation of mindfulness. Do. Keep at it. Number one. Number one. I do walking meditation on most days. I become aware during the day sometimes. Most of the time, my mind is lost. I see the practice becomes good and then it deteriorates. See the struggling of the mind. I see the defilements and happiness arises. Sometimes I feel like I'm full of delusion. My mind is scattered. Usually I'm lost in the thought rather than become mindful that the mind is thinking. Please guide me. It is correct. Be patient. What you do is correct. When you can become aware of your defilements is good. When the mind is so distracted, don't try to fix it. When the mind gets so busy and distracted, let it be. Just become aware that it's the mind is distracted. Once you become aware of it, then it's okay. Just forget about this and become aware of the body. For number one, the mind loves the body. That naturally you like the beauty. Don't forget the body. Use the body as your object. You see the mind more clearly. Use the body and as your meditation object. Don't stare at the body. The mind moves, just feel it as it moves. And then you can see the mind more clearly. And then the mind will have the correct samadhi. Use the object that is suitable for you as you love the beauty. To observe the body is good. Number two, เบอร์สองจิตใจผ่อนคลายมากขึ้นภาวนาง่าย mind's ขึ้น more relaxed. ยึดอะไรน้อย Practice กว่า gets เดิม easier. แต่ยังมี I เจตนา cling ไป to นิด different เวลา things ปฏิบัติ less ก็ than หวั used ง to, ผล but แต่รู้ I'm ตัว still ได้ too เร็วขึ้น intentional. I know มี I ห have น้า the ที่ของ desire ตั for ว the เอง result. ต้องคอย I รู้สึก become ตัว aware. ยัง So ภา I วนา know ทุกวั that น my ไม่เค job ย is เลิ to ก become aware. ในรูป I แบบ do ของการ every ทำต day ลอ and ด I don't give up. รู้จักอ่านใจ During ตั my วเอง practice, I ใจ listen to ร้อน Dhamma. เอา I แต่ใจ try to read ขี้หงุดหงิด my mind. ยังรัก I'm ตัวกูเหนียวแน่น ขอหล I วงปู่ still เมตตา hold on ชี้ to จุดที่ myself ต้องพั very ฒนา much. เพิ่มค่ะ I'm very quick-tempered. Please guide me. What you do is good. Number one, when you become aware of the body, don't over fixate it on it. Just become aware of it. Don't stare at it. It will not be correct. Just feel it. Can you become aware of the existence of the body? Can you feel the body as you move? Can you feel it? That's it. Be aware of it naturally. Number two, that's good. Number two, the mind has developed much better. Number three, เบอร์สาม ภาวนาอยู่ตลอดเวลา my เห็นความ practice, ยึด ความ I เชื่อมั่น constantly ตัวเอง doing ชัด this. ขึ้น I เห็น see ค the วามผิด ego ที่ and how I cling เว to ลา my ไม่ถูกใจ opinion. I บาง see ค the รั้งต้อง mind ป that ล่อย is วางเอง บางครั้งต้องช่วย struggling ปล่อย when วาง I เห็น get to เบื้องหลังเวลา experience คิด something I don't พู like. ด ทำ I อะไร see the มีแฝง ideas behind เว my ลาคน thoughts. เก่งไม่ค่อยรู้สึกตัว จะเห็นที่ When หลัง I บ่อย feel my เวลา ego, I ทำใน don't รู feel ปแบ it. บ นั่งสมาธิ เห็นจิตเป็น So ผู้รู้ during ผู้ดูได้เอ my ง formal ขอ practice, หลวง I ปู่ เม can ตตา see the ชี้แนะ mind ค่ะ as an observer.
do more as you could see what's behind your thoughts. You become aware what's actually driving behind your thoughts. You're gonna So you're gonna understand what's behind your thoughts, what's behind your speech, what's behind your action, what's your intention. Your mind is not at your home base at the moment, it's outside. Can you see? Can you see? I'm telling you directly, can you see? Breathe. You see the air breathing going in, you see the air coming out, you see the air going in. Just observe it and you see it. Don't think too much. Breathe. See the air going in. Don't be so serious. This moment and a moment ago, it's different now. That moment ago, the mind was outside. Come back to the body and mind, then it becomes truly stable observer. If the mind keeps moving out, then you don't have the stable observer. Once you have the stable observer, the mind becomes a stable observer, then you can do the insight development. Number two, the mind still moves outside. It doesn't stay with your body and mind. Think about the bone. Think about the neck bone. Number two. Can you feel that the mind comes back? The mind has to stay like this. Not the mind stays outside like that. Number four. เบอร์สี่ตั้งสัจจะรักษาศีลห้าในรูปแบบใช้เดิน Decided I'm gonna hold the 5 precepts. I do the walking and sitting meditation for 1 to 2 hours. I use the movements of the body. I would see the new body and the old body. The old body is like a memory. I feel of conceit and anger, and the mind gets distracted often. Keep practicing. When you become aware of your defilement, when the defilement cannot overtake you, you get purer, cleaner, and you become aware of yourself. Continue at it. It's improving over time. Number one, you're still over focusing. I'm trying to make it still. Number four, move up. Don't go deep in. Just be mindful with the normal mind. The normal mind is luminous, is natural, is the old nature of the mind. That's the true knower. It's knower to understand the truth. And then it will cleanse, it will purify, and get rid of the. It becomes wiser. Use the normal mind. Number 5. You're lifting your mind as a little too high. That's not right. It's almost like a crocodile. Use the normal mind. Number 5. Ask your question. I already answered. Happy and unhappy minds arise often. I know I had to see the 3 marks of existence.
the mind goes into the to the feeling. ต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะหาย Takes ตั้งใจ days. แน่วแน่ว่าจะต้องก้าว So I have the determination that I have to ขอหลวงปู่ get เมตตา over สอน these ครับ hindrances. Could you please provide my guidance? Need the เรา guidance. พวกคิดเยอะไปหน่อยนะ To overthink. ธรรมะไม่ต้องคิดเอาเยอะหรอกรู้สึก Dhamma เยอะ doesn't รู้สึก require อย่างที่เป็น thinking. นะ It requires a lot of คิดเยอะ feelings as มันก็ they ฟุ้ง really เยอะ are. When you overthink, เห็นไหม the mind ตัว gets ไม่ขยับ distracted. The mind just แต่ gets จิตยังไม่เข้าฐานนะ so เนี่ย busy. จิต Mind's ยังไป not ข้างนอก the home อยู่ base yet. อยู่ The ข้างหน้า mind's outside. It's in front. ยิ้มหวานซิ Smile, give a big smile. เนี่ยคอยรู้สึกร่างกายเราขยับอะไร Can you คอยรู้สึก feel นะ the รู้สึ body ก moving? เรื่อย Can you feel it? ๆเนี่ยจิตจะ Just กลับ keep เข้ามา feeling หา it. ตัวเอง The mind will come back to รู้สึก yourself. ที่กายดูดีกว่าเก่าตั้งเยอะแล้ว รู้ How สึกไหม that's มัน not. ไม่เหมือนกัน When you see เนี่ย that ให้ it's ใจมาอยู่ different, กับตัวเองอย่างนี้ มันถึงจะเดิน let ปั the ญญา mind ได้ stay จริง with yourself, then that's ถ้า when ใจ you มัน can ล่อง really เร่อยู่ truly ข้างนอกมันไม่ cultivate เดินปัญญา wisdom. หรอก You can develop the รู้ inside. สิ Otherwise, the mind is จิตเรา outside. ไปคิ You, ด you รู้ will ไว้ not do the inside development. เนี่ยก็รู้ทั Number นอย่างนี้ 4, can นะ you see the mind move มี to เครื่อง think? อยู่แล้ว Just พอจิตหล become งเรา aware. รู้จิตหลงเรารู้ Stay with your บ่อยๆอย่าเพิ่ meditation ง of เก่ง day. As the mind เบอ moves, ร์ just 4 become ก็เก่งอ aware. ยู่แล้ว And then do it often. You are เบอ pretty ร์ good 6 already. เบอ Number ร์ 5 6, เอาอีกแล้ว number ทำตัว 5, เห you're มือน doing จ it ระเข้ again. อีกแล้ว You're like a เนี่ย crocodile. ส่งมันไปใหม่นะ You're จิต just ไปข้างนอก spinning up. The mind's outside. เอาเบอร์ Number 6, เบอร์ 6 นั่งสมาธิฟังธรรมหลวงพ่อ when I แล้ do วปฏิ sitting บัติตาม meditation, I listen to ค่ your อย Dhamma ๆ and รู้ I สึกตัว follow จนเป็นสมา your ธิได้ teaching. ตั้ง Become สติ aware อยู่ที่ until ส I มา have ธิมีแต่ samadhi. ความว่าง I used to รู้ have สึก that อาร the มณ์ได้ละเอียด empty แต่ samadhi. ยังมี I ปัญญา feel the น้อย object รู้สึกทุก more ข์แต่ไม่เห็นทุกข์ delicately. รู้ว่าทุกสิ่งไม่ So เที่ยงแต่ไม่เห็นเกิดดับ I know everything is แต่เริ่มเห็น impermanent, กา but ร I ดิ้น don't รน see ของจิต they เวลา arises ทุ and กข์ fall away. ขอหลวงพ่อชี้ I แนะ see ค the รับ รู้ struggling สิ่ of ง the ที่รู้ mind ได้ when it's unhappy. ให้จิตดิ้น You รน just รู้ว่าดิ้นร become นก็ใช้ได้แล้ว aware of whatever you can see. As you see the mind รู้ struggle, you รู้ see สิ่ง it. ที่มันรู้ได้ฮะ Become ไม่ต้อง aware คิ of ดนำ whatever you can นะ become aware. ข Don't องเบอร์ think 6 มัน ahead. คิดนำเยอะไป Number จะ 6, เห็ you น think นู่นจะ ahead เห็น too ไตร much. ลักษณ์จะอะไรเงี้ยไม่ You ต้อง want ไป to คิด see เย the อะๆหรอก three marks of รู้สึก existence. ตัวไว้ You keep thinking รู้ too สึก much. ตัว Just มันก็ become ไม่ลืมกา aware. ยลืมใจไม่ลืมกาย If ลื you มใจ don't forget the ต่อไป body ใจ and จะแส mind, ดงไตรลักษณ์เอ then ง the mind and นะ the ไม่ body ยากห will รอก show you the อ three ย่าคิดเยอะเบอร์ characteristics 6 of คิดเยอะไป existence. Don't นะ overthink. เห็นไหมเราขยับตัวเราขยับปาก You see รู้สึ that ก the ไหม body moves. You see that เนี่ยเราพ the ยักห mouth น้ารู้ moves. สึกไหม You see ค you อยรู้สึก nodding. เรื่อยๆนะ ต่อ Become ไปนี้ aware. ร่างกายขยับรู้สึกร่างกายขยับ As รู้ the สึกไหม body moves, just become aware. รู้สึกไอ้การขยับตัวเนี่ยจะเป็นกรรม Feel ฐา the นที่เหมาะ movement, กับพวก the เราจำ body. นวนมากในยุค It's นี้นะ really good for most of you ส guys มัยหลวงพ่อ nowadays. หัดใหม่หลวงพ่อใช้ When อา I นา was ปานสติพวกเรา young, เล่ I นอา used นา to ปาน use ส the ติไม่ค่อย breathing. เป็น You หรอก cannot use the breathing. เพราะฉะนั้นเอาของง่ายๆนะกระดูกกระดิกแล้วรู้สึกไว้ So หยุ use ด the หยุดนิ่ง movement. แล้วรู้สึกไว้ Just become aware. แล้วไม่แกล้งกระดูกกระดิกนะเอากระดูกกระดิกที่เป็น Don't ธรรมชาติ pretend นะ to move. ไม่แกล้ง Move ขยับนะ naturally. ขยับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เค And ลิ้ม if you keep ใจ moving this ลอ and ย then you มือ just ก็ขยั get บไป lost, the mind will just ใจก็หนีไปอะไรเงี้ย lost นะ somewhere เอา else, ความเค even ลื่อน though ไหว your hands ที่เป็ still นธรรม moving. ดานี่แหละรู้สึก Use ไป the natural movement. ไปกวาดบ้าน Serve ถู it. บ้านเนี่ย Do เรากวาด the บ้านเห็นไหม mopping the กวา floor, ดไป brooming แล้ว the เราก็ floor, โมโห wiping the floor, ไอ้คนอื่นมันทำไมไม่ and มา you ช่วย get กวาด angry มันชอบ when you ทำ feel สก angry ปรก because no เนี่ one ยโท others สะ are, เกิดแล้ว are เราก็ helping เห็น us. โทสะ Only เราก็ make กวา it ดไป dirty. เราก You วาด see บ้า the นเช็ด anger. บ้าน You เสร็จ become แล้วบ้านสะ aware อาด as and you พอบ้าน finish สะ the อาด house. แล้ว The house is พวกบ้าน clean, สะอาดน่ะจะ and มีความ you, สุข for ส those บาย who ใจ like cleanliness, โอ้ they บ้าน feel เราเรียบ happy. ร้อย They มี feel ความสุข good. นะ The ใช่ไหม house คุ is ณมารี nice and clean. นะ You ว่า feel ใช่ happy. นะ Like, เนี่ย right? เราก็จะรู้โอ้จิตใจมีความ And สุ you ข become นะ aware, oh, เนี่ย the mind อย่า is งเนี้ย happy. เคลื่อนไหวไปทำอะไรไป Just แล้วก็ keep รู้ทันจิต moving, ใจตัว doing เองไป whatever to become aware เบอร์ of 7 the mind. Number 7. เบอร์ 6จำได้ไหมเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกไหม Number 6. Now ไม่คิด remember ธรรมะ the เยอะธรร movement มะไม่ and ได้ then เอาไว้คิ become ด aware. Don't overthink. รู้ Dhamma สึก is ตัว not for ได้ you to แล้วธรร think. มะจะแสดงออ Just กมาให้ become รู้ aware.
there. If you can feel yourself, Dhamma will show you. Number 7, you're so worried. You have become much better than you used to be. I do walking meditation with 30 minutes to 2 hours. The body is the meditation object. I see the mind's lost through sense doors. Sometimes I was lost a long time.
Sometimes I feel disheartened, sometimes I feel anger, I feel desire, sometimes I feel conceit. So the mind gets a lot lighter. I started to see the path more clearly. Whatever I do, is ตอบ it ไปแล้วนะ correct? ว่าถูกเก่งกว่าเก่าตั้งเยอะแล้ว I told you จริงๆ it's ก็ already ทำดี good. You much better. เบ Just อร์ do แปด more. Number 8. เบอร์ 7 เก่งนะภาวนา Number เป็นธรร 7, มชา good. ติดี It's very เบอร์ 8 natural. เบอร์แปด Number 8. เห็นมานะกิเลสตัวที่แรง I see my สูงขึ้น conceit, เทียบ the เขาเทียบ defilement เรา is ลดลง really strong. อยากจะ Comparison, ทุกอย่าง myself and others ยัง less. รักตัวเองเหนียวแน่น Micromanaging แต่รู้ is ทันได้ a บ่ lot less. จิ I ต still ปล่อย love วางได้ myself ง่าย much. I ขึ้น become aware of รู้สึ it. กจิตใจ The mind มี lets ความ go สุ more ข จิต easily. มีอิส The ระ mind becomes แต่ยั happy. งกดจิต The ไว้ mind อยู่ is free, ชี but I วิต still ประจำวันดู suppress ร่าง it. กายเคลื่อนไหวหยุดนิ่ง During the day, เริ่ม I ภาว still นาทีไรเห็นจิตไหลไปเพ่ง ช I อบ see ร the วบ mind จิต move เวลา to หายใจ overfocus. จะคอย I รู้ like ทั to น gather the ขอหลว mind งปู่ back เม when ต I ตาชี้ breathe, จุดที่ต้องแก้ไข but I become ไม่ต้อง aware. แก้ห Could รอ you กนะ please provide me รู้อย่าง guidance? ที่มันเป็นนะถูกต้องแล้ว Just be aware of ทำ how ไป they เรื่อย are ๆ as ส they ม่ำเสมอเลย truly are. That's correct. เบื่อ Just ก็ do รู้ more. ท้อก็ When รู้ you feel tired, just ขี้ know. เกี When ยจ you ก็ feel รู้ discouraged, just เรา know. ก็ When you ภาว feel นาของเรา lazy, ต่ just อไป know เรื่อย and continue. ๆ ตัวอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก There's no other problems. เบอร์ 1 อะยังติดเพ่งอยู่นิดหนึ่งนะ Number 1, รวบ is จิต still เข้า a มา little ให้นิ่งๆ นะ over ไป focusing. ดู You ตัวนี้ gather yourself and make it อ่ะ still. วันนี้เทศน์ให้ฟังเท่านี้นะ That's it for today.